Siapa yang keluarganya sering batuk gak sembuh-sembuh? Tenang-tenang, aku punya solusinya nih. Kemarin, aku baru aja beli Propolis Pro yang viral banget. Karena bisa mengatasi masalah pernafasan. Seperti batuk kronis, sesak napas, paru-paru basah, sinusitis, TBC, dan nyeri dada. Diminum 3 kali sehari 10 tetes. Atau sesuai dosis yang dianjurkan ya. Yuk ciptakan hidup yang lebih baik dan lebih sehat dengan Propolis Pro. Langsung klik link di bawah ya.